Выймись. Ja, teemme ihan syykseen. Ja sopib, paneme notemal kõik asjad. Paneme tema nimeks, paneme Tolgus. Nii, Tolgus sobib. Siis tema nimeks paneme Tainasson. Ja see on Yahoo. Vot niimoodi. Accept. Nii. Aga alustame siis mänguga. Hüppame ringi siin mängus. Nii, et peaks lasereid ja värgi kõik panema. Ai, ma kaotasin. Palju asju. Oh, distress call, store. Lähme edasi. Nii. Jah, koogi tegin. No kõik kolm annavad koogi kokku tuleb välja. Nii, vastane. Tulistame vastast siia ja mul ei ole tüübid isegi kohtadel. Minge kohtadele. Meil on vaja oma laeva kaitsta. Oi. Hävitasid mu hapniku. Terve hapniku hävitasid. Kuidas nad võivad niimoodi? Laseme uuesti nende relvi. Ma ei taha väga rakette raisata. Ma kasutan praegu ainult laserit. Piu, piu, jah. Ega heli liiga kõva ei ole. Ai, jälle nad tulistavad mind. Ja nad lendasid jõhku. Aga vaatame, kui kaugele ma jõuan siin selle retkega. Natukene või? Okei, ma keeran maha seda. Ups, vana asi. Nii on parem. Ma arvan vähemalt. Nii. Vaatame, mis me osta saame siit. Mitte midagi väga. Parandame oma laeva ära. Rohkem asju mul siit vaja ei ole. Seega, hüppame edasi. Nii, interview, defend, mitte interview. Aga hea, tuleb välja, et meil on päris kõvad vastased siin praegu. Kasutame selle peale raketti ka. Ossa, vau! Mootorid lasti õhku. Nii, neil on relvad ja mootor. Relvad ja shieldid maas. Seega hävitame nende relvi kaks üks veel. Mida asja? Oksitsien on jälle õhku lastud mul. Inimesed vajavad õhku. Kuidas nad julgevad niimoodi? Vot niimoodi. Niimoodi joonitakse laeva. Nii. Sain asju nendelt. Okei, last nad parandavad asjad ära. Nii, see ei parandatud vist. Nii, saamine siia relvadesse. Nii, väga hea. Nüüd lähme hüppame siia kõigepealt. Nii, laseme uuesti samasugune laev vastas. Jää, uksed lasti õhku, ei! See droon käib pinda, imeb mu shieldi ära kogu aeg. Nii, kuidas siis nad surevad? 10 scrapi ainult.
natuke vähe asju, aga noh, eks see peab vist niimoodi olema. Nii, laseme selle laeva õhku, miks mitte nii. Nii, laserid tööle relvadesse ja võtame shieldiga maha, saa minna shieldidesse. Nii, väga hea. On 46 crappi, mis ei ole just kõige rohkem, aga peab hakkama saama. Nii, sina, kubi siia. Jälle on meil hapnik maha võetud. Nii, ja vastaste laev lendas õhku ja me saime ühe missaili, ühe trombaati ja scrappi 12. Milline ime. Nii, kui me saame nüüd panna niimoodi, et... Okei, vahet üle, undo. Äkki on meil seda raha kuskil mujal vaja. Läme järgmise sektorisse siis. Uncharted Nebula või Engi värk. Läme ikka Engisse, sest see Nebula on liiga hull. Nii, continue. Sa mine relvadesse. Nii, vaatame, mis siin on. Täitsa huvitav sektor. Nii. Ei, rejected offer, ma ei taha mingid asju. Oh, distress call on siin. Nii, destroy the defense system from a distance. Failisime haledalt. Ja siin on veel üks distress call. Saime asju. Katkisest laevaõnnikust. Ja nüüd kui panna siia ja siia. Andu. Ja just tiimis räägitakse minuga, aga no. Nii. Nii siis, 6 fuuli, 12 scrappi. Siit saab kütust osta. Ostame muidugi. See oli päris udav kütus. Nii, lähme hüppame edasi siis. Kas me jõuame selle ringi ära teha? Jep, you see small rebel carrier in the distance. Nii. Okei. Mitte midagi ei juhtunud. Okei, proovime siia minna. Okei, vastaste... Ei, Mantis Warship on see. Ründame muidugi. Me oleme agressiivsed. Oh, ei! See küll jää ei ole. Mine appi talle. Mantised on päris tugevad. Oi, see küll jää ei ole. Ma pean nende laeva õhku laskma kiiresti. Nii, shieldid saan äkki maha. Mida nad nüüd jädavad? Shield ei jädavad mul. See küll jää ei ole. Okei, selles saime jagu. Ärge surge! Suremine ei ole ideaalne asi. Kui võimalik, siis võiks vähemalt ilma suremiselt hakkama saada. Oota, kui nad liikusid edasi? Nad ei saadeti kuhugi minna siit. Siia? Nii, okei, nad saad surma kohe. Väga hea. Nii, mulle meeldib näha, mida ma teen. Seega parandame selle ära, shieldi püsti. Tšau. Instascope. Nii, tõmbame ukse korda. Ja siis... Noh, tüüp, tolgus. Vaatame, mida tolgus oskab teha. Tolgus oskab parandada ja võidelda natuke. Dinason oskab... Shielde.
okei, Dolgus, kus on Dolgus? Dolgus? Dolgus käib siin. Dainason käib siin ja Jahu käib siin. Nii, see vist käib küll praegu. Lähme siis poest läbi kaks juks. Saame äkki fiksida oma laeva. Noh, jah, maksis natuke, aga käib küll. Nii, kütust meil on, rakette on, kõike on. Väga hea, võib edasi liikuda. Exit on siin. Liigume siia kõigepealt. Proovime. Okei. Rünnatakse jälle. Proovime mitte surma saada. Okei, relvad on maas neil. Laseritega võtame relvi edasi. Ai jah. Kas mu shieldid suudavad seda hoida? Ma lasen ikka siia edasi, vaatela. Napilt küll loja on need shieldid, aga noh. Peavad hoidma. Teistmoodi ei saa lihtsalt. Vot niimoodi. Hävitatud vastane. Continue. Nii, hüppame siis. Ah, nad on juba nii lähedal exitisse siis. Lähme järgmisesse kohta. Scanners are showing intelligent life forms nearby planet. Okei, okay, investigeerime. Leidsime elu. Oh, nad andsid mulle asju. System repair drooni ja... Jääb, Engi shipi leidsin sealt. Oh, Engi on ka vä? Engi on lahe. Jõu, Engi, sa oled nüüd Engi meil. Engi on Engi nüüd. Nii, paneme ukse kinni ilusti. Nii. Jump. Ja next sector. Sultan või Uncharted. Sultan muidugi. See mäng kestab nii kaua, kui me surma saan või siis mängu läbi teen, mis on mingi tund või kaks. Aga ma ilmselt saan surma siin tee peale ennem. Nii. It appears this test become come surface on nearby more. Okei. Okei, ma sain uue tüübi. Mingi tigu inimene on see või? Tigu loom asi. Huvitav. Aita, mis ta teha oskab? Loeme nende kohta äkki. Ship, crew, Charlie. These telepathic slugs were shunned in the Galactic Federation for the constant bla bla bla. Nad on siis põhimõtteliselt mingid molluskid, mis oskavad telepaatiliselt suhelda. Väga huvitav. Aga kuhu ma ta panen? Paneme siia igaks juhuks, kui oksigen hakkab maha minema jälle. Aga lähme edasi siis. Nii, rebelite laev tuli. Nii, mis me teilt kõigepealt maha võtame? Kõigepealt võtame relvad maha. Vot nii. No relvad. Vot nii, nii teil ei ole relvi enam. Aga oi, nad lasid meie relvad ehku. Mine paranda seda tigu. Nii, burst laserid online. Uuesti relvi. Okei, okay, peab kasutama raketti ikka, noh. Niimoodi. Nii äkki saame shieldid maha võtta. Nii, shieldid on oransid. Relvad jälle. Kuidas nad julgevad nii teha? Tulla minu laeva hävitama. Nii, okei. Okay. Relvad on jälle tuksis neil. Okei, okay, proovime uuesti relvi lasta. Nii, nad annavad mulle 3 kütust, 1 raketti ja 20 scrappi.
Okei, okay, jotta mennään telaama siis. Lähme siihen yle story siis. Voi äkki peaks laiva tegelikult arendama, mul on tunne. Parandama ka muidugi. See on päris hea asja, aga mul ei ole üldse raha selle jaoks. Praegu siis rohkem ei tee midagi. Nii, aga kui ma seda kaks korda arendan, kas ma saan siia ka kütus panna kaks? Ei saa. Arendame siis praegu võimsust ainult ja hüppame edasi. Oi, asteroidi väli. Nii. Oi, mu shieldid ei pea siin vastu praegu. Kahesed shieldid võiks siin olla. Mul on vaja ta shieldid maha kõigepealt saada. Nii, shieldid maas, väga hea. Kui shieldid on maas, siis nad ei saa ennast kaitsta. Nii, ilus. Aga mul ka praegu shieldid läinud, mis ei ole hea, üldsegi mitte. Oi ei, medical bail enda sõrku peaaegu. Oi, ja midagi põleb ka veel. Minge parandage see. Nii, sina mine paranda seda. Sina mine ka paranda seda. Tegelikult peaksid teda hüppama. Nii, sina mine siia. Sina mine siia. Jahu selline. Sina tule ka siia. Sina tule siit läbi ja pane uks kinni. Nii, väga hea. Hüppame edasi. Siia või siia? Proovin siia kõigepealt. Nii. Jäi, ma sain scrap juurde. Nii, shieldi annab arendada. Väga hea. Võtame siit ühe ära. Vot niimoodi. Nii, mul on topelt kilbid, mis on igati tore. Tulevad siit. Jõuad nii kaugele. Kas ma jõuan kaks hüpet vähemalt veel teha? Jõua vist. Teeme ühe hüpe. Nii. Jälle mingid vastased. No olgu siis. Siin saab vist näinud laseritega midagi teha. Oi, see küll jää ei ole. No, mine paranda see jääda. Äkki peaks shielde hävitama ka. Ma arvan, et nad jäb, lõhuvad see raketi ära kohe, kui ma raketiga lasen neid. Proovime siis shieldid maha saada neil. See tundub, et minu shieldid ajavad. Need on nende omad ja... Oi, nad disablisid mu kilbid. See on halb. Paneme siis uuesti neile. Niimoodi, et on pandud. Jep, neil lendas kõik õkku, mis on väga hea. Nii. Ja hüppame minema siit. Kui palju damage'id mul on? Parandame 50 scrap'i eest, muidugi miks mitte. Ja läheme järgmise sektorisse, jah, sektorisse. Läheme Mantis Sultan. Millised need Sultanid olid? Mantis Sultan, Mantis Sultan. Läheme Mantisesse. Ma ei saa Killing Floori mängida, ma proovisin, ei töötanud. Vähemalt ma ei saanud praegu tööle seda Killing Floori. Ma sain uusi asju laevalt. Nii, mis... nüüd mul on see samune... Distress Call on siin. Lähen siis alt ringiga. Okei, hävitame laeva. Mis kohe siia kaklema minuga või?
mina sinu asemel nii ei teeks. Oi, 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 laseriga ja puha. Aa, ta tõmmati tagasi. See küll jää ei ole. Nii, burst laserid. Nii, relvi pole tal enam. Shieldid jutame ka maha. Mis sa siin teed? Kaitse kilpe. Shieldid jõtame maha tal. Aga ta parandab seda. Ei, ärge laske sinna. Nii väga hea. Uuesti. Ja uuesti. Kõik nad üks päev surevad. Jep, niimoodi. Sunnud. Wow, päris palju asju sain. See on väga hea. Nii. Võtame shield äkki veel. Ma veel lisa powerida neid. Lisa shieldi slotte. Nii, hüppame edasi siis. Hüppame siit. Siia väe. Ah, distress koon on siin. Okei. Okay. Jep. Oota, ma sain jälle uue tüübi väe. Mis ma teen nendiga? Nüüd on nii palju nüüd. Mingi ussimehike ja Jones. Ta ei sobi mu teiste crew memberitega kokku. Nii. Hävitame siis jälle burst laseritega tüüpe. Kui ma saaks pihta neile kadalikult, siis ma saaks nad maha võtta, aga noh, praegu ei lähe nii hästi. Aa, nad tõmbasid kuttu, ei saanki nii midagi. Lähme edasi siis. Continue. Nii, vastased jälle. Jälle vastased. Kes siis veel kui mitte vastased. Oi, see küll hea ei ole. Lähme parandame nüüd kohe kõik need asjad edasi ilusti. Nii kui ma shieldid maha saaks, oleks väga tore. Nii, shieldid on maas. Nüüd on shieldid maas. Aa, oksitsin on maas. See küll hea ei ole. Oot, mis nüüd juhtus? Imelik. Ensi mina aita teda. Nii väga hea. Tundub, et saame edasi seigelda. Asteroidi fieldi lähme siis. Oi, see on cloaked vä? See on ju väga halb. Kuidas ma lastes on seda? Ma tule cloakist välja, arp üks.
Tundub, et tal ei ole kilpe. Oi, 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 see küll hea ei ole. Okei, see lendas õhku vähemalt. Aga ega mul ka nii hästi lähe. Ah, siit põleb veel. Mine kustut teda see. Miks see uks lahti on? Oh jah, nii. Jahu hiilib ennast täis ja siis jookseb siia relvade juurde. Aga lähme siit edasi siis. Nii, järgmine laev. Ah, jälle need mantised, come on. Okei, viime hunnik tüüpe siia siis. Aga kuule, mul on sinu abi ka vaja. Nii. Shielde. Nii, shieldi kollased neil. Me üritame mootorid maha võtta. Jep, mootorid maas. Võtame shieldi jälle. Nii, shieldi maas. Ja nüüd, kui saaks kahurid maha. Ja sunnud nad ongi. Väga hea. Nii. Siis tuleb üles minna meil, kui me tahame pääseda nende tüüpide eest. Siin ei ole midagi. Kas ma saan arendada oma laeva? Nii, accept. Jep, kilbid on nüüd võimsemad. Väga hea. Väga hea. Nii, exit. Nii. Next sector. Oi, Uncharted Nebula vä. See küll hea ei ole. Siin ei tööta miski korralikult. Proovime siit nii kiiresti läbi saada kui võimalik. Näe, proovime siit läbi saada, mitte võideldes, sest mul on niigi vähe elusid ja ma saaks surma ilmselt. Okei. Ei jõudnud kuhugi need tüübid. Ah, ma ei saa siit kuhugi minna. Pean tagasi minema. See on küll jama. Okei, ma sain kütus on otsas või? Oi, oi, palju pahasid. Oh, jah, pidaadid, noh. Okei. Jones läheb. Dinason tuleb siia. See läheb siia. Nii, hävitame need tüübid ära siis. Shieldide pihte, kõik shieldide pihte.
parandavad seda kiiresti end. Saad olgus, mine paranda ennast. Nii. Üritame nende relvad ka maha saada. Ei aksepteeri nende surenderimist. Laseme nad maha. Aga mul ei ole kütust üldse. Nii. Aga nüüd ma pean ootama jälle. Jep, tundub, et see on meie lõpp. Jep, juba jõudsid siis rebelid siia. Aga kaks tüüpi juba meile midagi teha mulle tulla. Oi ei, see küll jää ei ole. Ja nii lendas mu laevõhku. Jep. Aga võt siis, jah. Aga jätkame siis mingi teine kord selle live streamiga. Tänaseks on siis kõik, tänan kõiki, kes vaatasid ja ka kõiki, kes osalesid siin live streamis, nii et.